សូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel របស់លោកគ្រូចន្ទ្រាបាទនៅថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងចែករំលែកពីរបៀបនៃការសរសេរសមីការទស្សនវិកាមួយដោយសមីការនោះគឺមិនទាន់ជាសមីការពេញលក្ខណៈទេអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងសរសេរសមីការទស្សនវិកាមួយនេះដែលមិនទាន់ជាពេញលក្ខណៈអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងមានតតិចច្រើនរបៀបប៉ុន្តែនៅចំណុចនេះលោកគ្រូចង់ឲ្យយើងច្បាស់ទៅតទៅទៅនឹងការរនអូដើម្បីឈានដល់ការចាប់គូនិងធ្វើចំណែកថ្នាក់ជាទូទៅបើសិនជាយើងនិយាយអំពីប្រតិកម្មមួយដែលជាប្រតិកម្មអុកស៊ីដូរេតកម្មដែលជាប្រតិកម្មដែលមានការបបង់អេឡិចត្រូននិងការចាប់យកអេឡិចត្រូនសម័យកាលនោះគឺតែងតែមានការប្រែប្រួលនៅចំនួនអុកស៊ីតកម្មរបស់វាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាសម័យកាលនោះមិនមែនជាសម័យកាលដែលប្រែប្រួលនៅចំនួនអុកស៊ីតកម្មទេយើងក៏មិនអាចថ្លឹងសម័យកាលតាមអុកស៊ីដូរេតកម្មបានដែរមានន័យយើងថ្លឹងតាមធម្មតាណាអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់ដើម្បីឲ្យយើងច្បាស់ថាតើយើងចេះរកចំនួនអុកស៊ីតកម្មនោះតែឬទេចំពោះម៉ូលេគុលឬក៏អាយ៉ងឬក៏ជាបណ្ដុំអាតូមរបស់ធាតុនោះបើសិនជាយើងមិនទាន់ជាច្បាស់នៃការរកចំនួនអុកស៊ីតកម្មរបស់វាទេយើងក៏ពិបាកក្នុងការចាប់គូដែរមិនដឹងថាមួយណាជាអុកស៊ីតកមួយណាជារេតកដែរចឹងលោកគូចង់រំលឹកយើងបន្តិចតទៅនឹងបាទអុកស៊ីតកមានន័យថាបើសិនជាយើងសំដៅលើ NO NO វាមានការកើននិងការថយនៅអរគ្នាណាអញ្ចឹងបើសិនជាករណី NO កើនណា NO កើនបើសិនជា NO របស់វាកើនណា NO កើនយើងហៅថាវាជាអីបាទ NO កើនណា NO កើនវាជារេតកបាទណារ៉េតកោអណូកានអរីតកោចុះបើសិនជាលោកគ្រូនិយាយថា NO របស់វាថយណាបាទ NO ថយវាជាអីបាទវាគឺជាអុកស៊ីតកោបាទអញ្ចឹងតើតើនឹងយើងនិយាយអំពី NO គឺយើងនិយាយពីការកើននិងការថយនៃធាតុតែមួយហ្នឹងវាមានន័យថាវាមានការនិងថយចំពោះវាហ្នឹងបាទចឹងគុំហ្នឹងវាហ្នឹងទៅបានចឹងមានន័យថាបើសិនជាយើងសំដៅទៅលើ NO របស់វាមានន័យថាវាអាចមានកើនវាអាចមានថយអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងត្រូវច្បាស់ការរួចចំនួនអសិតកម្មរបស់វាបាទអញ្ចឹងចំនួនអសិតកម្មរបស់វានេះតើតើយើងគួររយ៉ាងម៉េចណាអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចច្បាស់ទៅលើការរួចចំនួនអសិតកម្មខ្ញុំមានវីដេអូមុនមុនណាអ្នកគ្នាគាត់ទៅវិញថា NO ទៅហើយវិញឈ្មោះលោកគ្រូមកបើស្គាល់ឈ្មោះលោកគ្រូវិញឡើងចន្ទ្រាមកគឺវានឹងចេញហើយបាទណាវានឹងចេញសម័យការតទៅនឹងការថ្លឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងអាចមើលពីរបៀបសរសេរ NO ហើយពីប្រមាណចំណុចហ្នឹងដែលខ្ញុំកត់ឲ្យហ្នឹងយើងអាចយកទៅមើលបន្ថែមណាឥឡូវលោកគ្រូសុំកុំឲ្យខាត់ទេយើងសុំរាំងលឿនតិចតទៅនឹងចំណុចហ្នឹងបាទអញ្ចឹង NO របស់វាមានន័យថាបើយើងចង់រក NO របស់ MN នេះតើវាមានប្រមាណណាអញ្ចឹងយើងត្រូវដឹងទីទៅគឺយើងមិនចាំបាច់រោអូទេដោយសារចំនួនអសិតកម្មអូគឺថេអញ្ចឹងយើងអាចរោឃើញណាយើងអាចតាំងនេះជាតំណែងអីទៅ x បូកឲ្យ4របស់អូគូនឹង -2 របស់អូស្មើនឹងបន្ទុករបស់វា -1 អញ្ចឹងនឹងឲ្យនាំឲ្យ x វាស្មើនឹងបូក7ជាទៅការសរសេរចំនួនអសិតកម្មគឺយើងសរសេរជាបាទជាលេខរមាំងអញ្ចឹងក៏នឹងសរសេរលេខរមាំងវាបានហើយណាអញ្ចឹងបើសិនយើងរកចំនួនអសិតកម្មរបស់ C នេះវិញណាអញ្ចឹងយើងអាចសេបានថា1គុណនឹង2នៃ Edison បូកឲ្យនឹង 2x បូកឲ្យ4គុណនឹង12ស្មើ0បាទអញ្ចឹងនាំមក x ស្មើនឹងប្រមាណណាបាទស្មើនឹងម៉ានអានឹងវាដល់8រុញទៅណោវាបូក8ដល់2នេះចោលវានៅសល់6ចែក2 3បាទអញ្ចឹងមានថាវាស្មើនឹងបូក3ណាចែក NO របស់នេះធាតុតូនអញ្ចឹងគឺវាស្មើឲ្យយ៉ាងធាតុតូនអញ្ចឹងគឺស្មើនឹងបូក2ហើយបាទអានេះវិញ
Nhưng ta vì chỉ đầm lại y tế bộ ở bu vấn quân năng đỏ bí mà sổ chẳng ít mà năng mà chúng tôi là nít bì đây bì nè bí ít mà năng bộ buồn bà chẳng như là xe mà bà dân xe cho nó sẽ cam về máu cứ dân ai xe bà này chẳng âm ấn nó nói dân tìm mong gần nát bộ bàm bí nó còn là sẽ carbon là oxit oxalic bộ bảy bộ pí nó năng carbon dioxide carbon bộ buồn mà chứ nhưng xế mất á à, chứ nhưng ai sẽ bàn thà đàn na có mấy cái đàn này chứ này cô sẽ đặt bộ bằng pí nên cứ mày đọc khởi bộ bộ bảy này đọc khởi bộ bảy này đọc khởi bộ buồn bạn chẳng còn anh cái lệch mà nhé chẳng bộ phạm phí một căn bộ phí cần được thôi là trường hợp sự cảm bảo viết cứ miên trường hợp cả trường hợp sự cảm bảo viết cứ thôi cho à, chẳng bà sân dịch thôi cho này chẳng bà sân dịch bảo viết thôi cho này dương và có chế bệnh chuyện này việt tha dùng bia mong gần này cứ chế sự co bà đây cái nát chính đang mua cái bà đây này nhưng anh chập cô viên một bàn này đấy của anh chập cô viên bàn này chẳng của này sẽ bàn là cố M N O buồn đỏ này cho môi năng âm anh bị bổ chẳng lý cứ con anh chập bàn mà cô ấy là cái này chẳng đọc bê con anh sẽ xa thiệt mùi tiền mình chẳng ai này anh sẽ tạo sự lấy những miền chuẩn luôn cả bòn bỏ vía bộ bảy thêm một đòn lấy bộ buồn chẳng việc càn chẳng bao việc cán với chia rẽ được cò em ấy chưa để được cò thế đấy mình chẳng dừng từ xe về nó càng nè để được cò à mình chẳng dừng ai từ xe về thá carbon dioxide vị trí oxy được có xe nó càng chuyển ha pi c pi o bốn dừng từ xe nó càng đảm bà chẳng chú xua thà cho gũ tôi riêng trên ca mai dặn mày tệ bà cao thủng riêng thiên cam má nhưng đứng hết ta prata cam oxy đô được cam tư dịa prata cam đà cạt ánh cạt lần rô viếng oxy tự co đại kháng miền âm pơ chung mưu nâng riêng đô co đại kháng nhưng chẳng bà sân chạy ở viên chạy oxy tự co kháng viên bà có chế miền âm lai bố tầng xe thông mai nế bà chẳng dưỡng ai trần nam mươi tư tế bà sân này dương trần nam mươi tiết oxy tự co về kháng nghe tha bởi vì tới oxy tự co kháng oxy tự co kháng ơ rồ thồng rê đồ co kháng cơ sở tội nhé dân bị trẻ kênh tịch tịch má này tiếng dân anh đăng ba đánh này cà na vi ở sĩ tục co khlắng ơ bỏ vía ở sĩ tục co khlắng ơ bỏ vía thồng ở sĩ tục co tốt ơ bỏ vía ở rì tục co khlắng ơ bỏ vía tội chẳng dân anh tùm riệp bà này dân dân mà thưa ca tùm riệp hết này dân cư tùm riệp bây dân mà bách kia oi ơ sở có dân anh tùm riệp bà này nữa chẳng ai vô muốn đặt hàng lơ hàng cơ bản xuống đài được có vòng mạch tầm riết có cái oi dương trao đài đấy chúng ta phải dương chơi tầm riết nên là dương chuyên nó cao vô ở thông ở tuổi đài ở sở thông ở sở tuổi đài đấy nhưng chẳng âm anh ô buồn đó cho môi năng âm anh bị bộ mới tiết cái dương là sẽ các bạn đi dạo xếp cho môi năng axit oxalic à, cho mà dân cu cà mà
Nè, vì sao bệnh này? Lúc có con ai dọn đi từ C, từ cần là nâng môi, dọn đi từ cần nâng môi có ba anh đây, nhưng thằng trắng anh á, mà nâng mà sân là dương, xin trắng các ba này cái đó tụ dương này, cái âm anh nó buồn đó, từ cần âm anh tỷ bố, C môi mà, anh sẽ đậu xử lý từ cần các bọn đi xếp từ C môi, phân tay tệ tôn từ nâng nị, cái mình trạch dương thà, cô thằng mà chỉ thà na thế bởi vì miền ô khoa ô lừa ô chẳng nấy. Chẳng cứ dân cô thật tam mạch thà là sẽ tầy và xanh kia bàn tạm được hành dương nát mà chẳng dân thật lần viên mạch thà là sẽ tới nữa chẳng cô thật lần à chẳng mê tìm muối xanh dương trong trẻ kế dương đã thà rì độ cam á tìm muối nè rì độ cam dương mạch bảo bố thì dương bảo bố dương trong sự ra từ lượt mô bảo tới dương bảo bố được mà sau này dương bảo fly bảo quy tính á bảo cả tốt bảo ấy dương đã kỳ sinh đi kia từ dương nhị biện năng từ về miền này dương từ kia tới bàn tay dương cô tập bảo xuống tới á dương bảo cả để sẽ nếu dương bảo tại tổ năng rèn độ cảm sẽ cảm thấy chẳng ăn ô buồn đó ôi phao để chia âm ăn bị bầu cái nhé chẳng còn được lăng mạch than là sẽ đây chẳng khoa ố lúc nên than tức màu này chẳng được tạ buồn tức màu này cái này đã buồn tức là nên lăng bằng bài đòn hạ bộ này nhé bài đòn hạ bộ chẳng bộ nâng bằng màn lịch trồng này cái này nó sao bộ và lại chẳng rồi này màu này mà cái sao là nên nhưng đã làm lịch trồng này thành dụng bài đọc tí nhé à trong này oxytocin vinh mình lấy thai dương từ c pina màu vinh nhé mà oxytocin dương từ c p acid oxalic ha p c p o bốn chẳng oi thao từ chế carbon dioxide chẳng carbon atom smart đã cái này p mất smart chẳng hai nó càng chơi miền p chẳng thay này p hạ bộ mất à chẳng bộ cho môi năng pi electron để sai nó phản chế với electron này hạt miền thì chẳng bình hôm này à, lấy dương bộ số mấy ca nên châu cái gì mình cho ngay này những bộ số mấy ca nên châu cái gì trong một bộ số mấy ca nên châu cái gì dương mơ thật ta electron về định này à và kháng lực tám hàng gram pi ở độ chẳng những côn về mà à chẳng bao côn dương côn năng kháng này chúng ta còn pi dân quân hôm nay chuẩn nôn pram chẳng hạn đấy dân quân mà chẳng những ban tôi địa ca này là những ban tôi địa ca chẳng những ban pi ấy pi an o buồn đó chẳng là cú sông sầm rùa này hai nó dù lịch pi nên quân nâng cái này việc đọc vào muối dù lịch pram quân lại này việc đọc chẳng những vô đọc vào muối đó đó việc nó sao cái này này sau lấy nên cứ làm muối hạ bộ nhé hai bản bộ cho muối nắng acid oxalic chấm nôn làm đòn này acid oxalic này chẳng dương bàn ở phao để chia ấy ở phao để chia pi ion mang cả ná bộ cho muối nắng bay hạ đỡ ố mà bộ nặng đáp CO đỡ bạn ấy cứ chia sẻ mấy ca bênh lệ cái này bỏ về và nát à, chia sẻ mấy ca mùi bánh bạn lại ní cứ chia sẻ mấy ca riêng mùi nữa vì mình toàn chỉ bênh lệ cái này này tôi chỉ ca tê mình thấy những ai vô viên một tờ xe bàn nhé và dẫn nó lại ní cứ miền cho nó ra này dân cua trẻ nhé thì mua dùng tờ chế rô ăn ô bà mấy dùng rô ăn ô ai tổ chức đăng thay anh ô ca nâng giang mai anh ô thoa giang mai bà nhé chơi chập cô mà chơi chập cô bà đấy hãy tổ vô tha bảo cam oxy đô cam cất bán cứ cất lăng rồi viên oxy co clang nâng rồi co clang và sân giờ cất lăng clang nâng clang ọ clang miền này tha ơ rồi thông rồi đô co clang miền này tha ơ rồi bảo vệ tổ cái nhé nhưng chập bán nhưng như mà tầm địa bà này tam thiên ca má vi tổ tới nè clang miền nông phương miền nè clang bà chẳng phải tập cam này cứ làm non thì mỗi để dùng từ c bị chơi một stem cái hao đây độ cam làm thì p để dùng từ c bị stem một chơi như hai ta làm non một sợi cam
nom để cam chạp lồng nom mà sẽ được cam bo thế này electron bỏ viên thằng pin nó cứ viết tập nó xây cái này mình để thằng môi nó càng chui môi tiện nó càng stem bây giờ thử cam bo dùng trong mơ electron thật tơ pin này được cái này nơi bờ mình tận đôi tết tầm rau viết sẵn là tầm rau hay cứ dùng tổ chế bo tổ chế quân lệ nâng chô tầng o hay tổ chế sầm rua rồi viên ý dòng tầng lai nào để được cái này tiệt bà được có mô kêu tầng lai nào được cái này được không viên nào mà khang kỵ bộ giang mây bởi viên nào khang chuyên hạt sáng viên xung đua giang mây chẳng năng kỳ dương tội chạy về bạn cho lúc xong phần này nữa bật sân giờ con anh ở tuần cho ba lấy ná ai sụ ban thay bạn bye bye tụi ngọc nha sợ sợ bye.